Te juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche ei video bo through di mui Dangubi Puja Chakmare thank you janem, patturu turu janem. Te nahi mane ama bekkunore jidukkun artist lang sodara iye diye peyo diye. Tormoj habiye, tar poredi bora pide habiye mane, Biju je mane aro nore taja oye de, mui do Biju je no aro, tobu je Biju sani feel oye mane, bora pide habiye, te bahut gom lage, te bahut bahut dhonyobad. Te bebon lok aja gorong tumi ei video bo mane interview video bo gom peba, te ekkena so ai. Juju bebon lok aja gorong tumi bekkune gom ago. Ei Chakma Artist Interview Series-ot ikkunu mo loge age Dangubi Puja Chakma. Te tumi jani tare no sino de oi, te hamakkai gurinei sini pariba. Ei video bo description-ot ta jidukkun nahi te video-t mane acting gocche, ganot mane te nachche, se ganun tumi sei pariba. Te siyottun ikko olode sangadik gurinei moro personal favorite ikko gan, Icche Tumi Naji Peba. 2 bojor age release oye se ganno Aji Entertainment se channel-ot. Ebon song mane mor mane thengani mane girgirai jai. Dore girgirai noi, mane dik dik de najibatte. Se ganno sedok guri dol oye. Opposite Dangu Clinton Chakma loi. Te ta interview ando tumi sejiyo, te ikkunu mane Dangu tumi pijori me se ganno mane banade siyot hodok mane practice guri piyo ba hikke hosto piyo ekkena to experience share guri jai. Te juju bego pollim, bekkunore juju, mane iyot jidukko audience agon, mane amare riniso. Te mui hobar sange ami jokke first mane mor video ole mui produce gocchonge jen, self produce sibe ole Ecche Tumi Naji Peba. Te se video bo banade ene betla duk peye, mainly first ole betla thanda elo season ani. Accha, jar halle elo. Jar halle. Te senor moddhe mui first mane non dancer, mane mui etto expert manujo loge dance gorongor. Te sen ekkan motte bahut boro mane jinis ai. To nervous, nervous, ei nervous do onek feel gocchong. Accha. Te senotte aro jokke ami sot nachchi, practice olokke ekdom dole dale mui practice gocchong, nachchong, bek hissu thik age. Jokke nahi shooting an arambo oye. Te se shooting an somoy je location an age, sen ekka mane iyo de ai, hattonge, mane plain noi de ai. Accha, accha, ha. Te senotteo mor onek mane problem face gocchong, plus mo step ani sidokken over elo, sidokken mui 100% di no parong. Je Dangu Clinton elo, senotte ganno hub hit jeye, hub dole dale oye ganno. Mane je hoito peye, hoito peleo je sofol oye de ai. Te gom lage de mane, hoito guri aro jani success ole bahut mane gom lage de mone hole, he. Te se poredi aro te gan gocche, total te pachcho gan gocche bebon lok. Te latest ikko gan icche de olode Taki Agong Gaburi. Te siyot tomare mui review video baneyong mui ei channel-ot. Siyot ikko mane Jayanta Debbarma guri olode te ganno likke compose gocche, te mane giyeyo mane. Te tui ekkena more ho se ganno mane Tibire, Jayanta Debbarma olode Chakma Tibire, tar loi hinguri collaboration gora oye? Tar loi collaboration oyede ole te ekko hub mane lyrics lege, effort gano gai, hub dol dol gan gai, plus mor somajje, somajje ai se. Accha, ki somajje. Common friend. Accha. To common friend er through te mor tar loi porichoy oye, te tar robo hub mor gom lage do, te abda guri mui hongor motte ekko gan legi de, Biju ejer. Te, accha, Biju polokke te mor ekko gan suni, se gano suni. Ba te sunine to mor gom lage, te mui hongor ibe Biju lokke hamakkai release gora pore. To, accha, senotte sikke sikke guri collaborate gocche di ami. Accha, thik age. Te mui nijeccho mane bari gom piyong. Se gannot mui dekkong olode, ganno hintu simple guri shooting oye, but jikkuri mane tumi mane pinonan pino, aro mane hadiyan mane pinonot gojine nachcho mane. Tumi pasta mane proof goccho de ai, je mane Chakma mile mane hinguri mane naji pare pinon hadi pinine. Te siyan, se idea-an har elo actually? Actually, sen ole concept and choreography gocche de Clinton Chakma, Dangu Clinton Chakma. Accha. Te choreographer gocche, te hor ibe gano adamot gurile dol obo, adamot hub mane gom lagibo, manebo. Te sikke guri guri te moro plan ecche, adamo mile jehetu ami stylish guri pinon no pinine, mane normal jikke adamo milegun pinon, sikke guri mane pinibong, sikke ekkan plan elode ai. Te sikke sikke gurine oi jebo. Accha. Te tor aro mane tui do nijeo produce goros, ar aro future-ot aro tor hikke hikke mane gan, mane gan do tui banebe, producer mane obviously mane tui gan banebe, tomare hoidong Aji Entertainment channel-ot mane te mane tar percentage age, mane teo mane percentage mane teo mane video produce guri de, pachcho gan te nije gocche, sigun total mane sponsorship te gocche. Te sonotte mane tar aro mane obviously video banebo, hintu tot pijori parse mane hi dhoronor tui gan banebar sebe? Item song, romantic song, dance track? Firstly, mui hobar sang mo channel-ot jibe Aji Entertainment channel. Sot mo bebo age mo loge involve. Te teyo prai somoy more bol de, prai ta video uno te banai ba mo video uno mui banang ba financially o support gore ba muiyo gorong sikke ai. Te sikke guri gurine ami mane channel-o hulli. To ikkine olode amar mui dega ji mane judukko mui video baneyong, romantic video banei seyong, item-o banei seyong, bek banei seyong, motamuti je mane age ai. Te senor moddhe mui sange hi Changmagun ekka bej like goronne je, sen ole item song, semi item song sedokken ai. To senotte mui aro mane hissu mane improve guribatte, more mui arekka iye guribatte, mane ojolot tulibatte, mane ekkan level up age noi, jemon naji bebabo ekkan level up oi jeyegoi. Te sen ekkan benchmark set oye. To sen ugure aro hissu judi mui dibar sange, to senotte ekka mor mane singer jigun agon tara logeyo mor ekka collab gora puribo. Te gom lyrics thogangotte ai ikkunu apatoto. Tar mane item song guribe de ai tui? Item song and semi item song. Semi item song. Ta romantic ganor hissu? Romantic judi mane gan gom lagle do romantic gurim, obossoi hono problem nei. Te tor durot durot mane shooting gora plan age na nei? Karon ama maximum gan mane mui hobor pange Chakma hok, Tibire hok, Tripura bile shooting location almost finish mane nei ar. Te tui hi babos mane tui te Arunachal do dol dol jaga age, Sikkim o age hai hure mane. Te tui sikke hono ekko mane durot jaga mane shooting guri aro tor hissu mane plan age nahi? Te durot durot do shooting guribar plan age, hette ole mor ekkan jinis bek mane audience-ottun hobar sange olode. Ami jokkene ami hono channel produce guri, sokkene jokkene re-upload goron video gun, sokkene mane jibe produce gore, channel-o malikko, owner bo, tar bojoman loss oi. Te tumi judi amare mane support guribar sode oi, direct hono page-ot ba hono profile-ot tumi bana ekka guri clip-o dine link-an share gurile amatte onek help oi de ai, support oi jai oi de. Bek video bo mane share no gurinei. Te sikke guri judi mane solode jai de oi, sale mui aro mane gom gom project ani dibar chesta gorim, mane durot durot gom gom jagat plan gorim ai. Oi, oi. Te bebon lok, tumi mo ago video tumi sejiyo, sigun mane je je mane no so sigun se pariba, siyot mui prottek video almost honge, altu faltu mane tumi comment no gurinei re-upload no guriba oi. Jani aro une mane equally responsible dujon, jiune nahi mane se Facebook-ot video un upload gurinei sigunore like, comment, share gorondoi, tarayo equally responsible on. Te se hodan mui tomare mane bar bar guri request goronge, ekkunu tumi mane Dangubi tomare holo mane producer bor bahut loss oi. Jani share guribatte mone oi, tumi share goro. Te mane je hono jinis ekkan upai age to. 30 seconds, 40 seconds clip habinei mane tumi do, tar poredi jibane mane channel age se channel-o link-an diyo, di do, credit di do, te tumiyo views pei gela goi, te original link-an tumi di diba, te tarai joi gelo goi, te tarai mane sap Chakma dago dagede, jemon mane bariboyo mane no bangilo sap murilo, tar mane producer boro hissu mane loss no gelo, aro mane tomar mane video bo mane iye gelo, viral gelo, ei lok. Mui bekkunore request gurim aro biography video anibatte, karon iyot ekka gurinei mane somoy negiliye se tara bedok mane ham goron, ham goron na homme. Accha, mor ekkan monot utte aro Dangubi te mane all rounder, all rounder mane te mane ekkan personal life te sagoriyo gore. Te sagori gurinei mui nije sagori gorong, sange gurinei busy thebe ami. Tobu mane ama Chakma jadotte bilinei, ama Chakma jadotte bilinei mane mui somoy nilinei mui ecchong, tarayo somoy nilinei more mane help gotton. Te nije producer, te nije acting gore, ekkunu ta hodani tumi sunila. Te senotte mui onurot gurim tara channel-o jeinei je hamakkai gurinei mane subscribe gocchogoi. Tara channel-o nang olode Aji Entertainment. Te se jidukkun nahi tar mane gaan te acting gocche se gaanano link ani bekkani ei video description-ot di dim. Tumi jeinei je je gaanno pojon oi sigun tumi seba goi aro message diba. Te Dangubi tomare ekkan mane message dibo, tare request gurim. Tomare mane message ekkan dibo, final message dibo, hi hobo mane, hi hobar sach? Te mui hobar sange olode bekkune mane hono channel-ore je ingse bijom sikke noi, bekkunore gome dale equal support guri jeyo. Se noi mane tomattun mor request. Ar dadar ekko channel age. Ei channel-o. Ei channel-o sibe ole Mui Chakma Morot Pho. Te se channel-o dada mane balokkani reaction video de, review de, dol dol video ane, to se video gun sei sai tumi ekka tare support bolabol diyo. Te se loge ama channel-o, Aji Entertainment channel-o ekka bolabol diyo. Te Dangubi, tui je edok somoy nilinei mane mo channel-ot icchos, audience-une tui mane direct hoda hole, senotte tore bahut bahut dhonyobad, aro pattu tui te dega obo aro future-ot. Te bebon lok, ei interview ani dur, aja gorong tumi ei interview an gom piyo bol, judi gom piyo de sale ekkena live video bo like, comment aro share guri diba, Facebook, Instagram, WhatsApp, jidu mone sidu share guri do. Tar poredi judi first time judi channel ot ekkena dui guri subscribe guri do. Lak pebong next video, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.